Tikulandireni nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachisanu pa 10 May 2024. Lero lino ndi tsiku limene tikuyamba novena ya Mzimu Woyera, masiku 9 amene akhale okonzekera chikondwerero cha Pentekosite, kutsika kwa Mzimu Woyera pa atumwi ake. Ambuye adalonjeza kwa ophunzira ake kuti adzawatumizira nkhoswe, adzawatumizira mphunzitsi, adzawatumizira mphamvu zogwirira ntchito zawo, ntchito imene Ambuye Yesu adawasiyira. Mwachidule, Mzimu Woyera amene ali Mulungu pa Utatu Woyera paja timanena Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi. Mzimu Woyera ndi mzimu uja pachiyambi penipeni timamva kuti Mulungu mmene ankalenga zinthu zonse unali mzimu wake umene umayendayenda pamwamba pa madzi. Ndipo Mzimu Woyera mwachidule ndingathe kunena kuti ni mphamvu ya Mulungu imene imagwira ntchito mwa anthu, mphamvu ya Mulungu imene imagwira ntchito yachikondi pansi pano, mphamvu ya Mulungu imene imayeretsa mitima ya anthu. Ndipo tikamakamba za mphatso za Mzimu Woyera zimene amapereka zilipo zambirimbiri, ndipo sitingathe kuzitchula zonse. Zilipo zina zonena kuti mwina zimangochitika pakati pathu koma sitizidziwa kuti iyinso ndi mphatso ya Mzimu Woyera. Koma zina zodziwika bwino ndi chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, kukhulupirika, kufatsa, kudziletsa, ena amati kudzilonda. Mzimu Woyera ni mphamvu ya Mulungu imene ifeyo tikayanjana nayo imatithandiza kunena kuti tipewe machimo pansi pano ndi kuyanjana ndi Mulungu. Tiye tikhale limodzi masiku 9 amenewa. Lero tsiku loyamba, tiyeni tipemphere m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tsiku loyamba la novena ya Mzimu Woyera. Mulungu akumva kulira kwa anthu ake. Bwerani Mzimu Woyera, mudzadze mitima ya okumverani ndi kuyatsanso moto wa chikondi chanu. Tumizani Mzimu wanu ndipo tidzasandulika ndithu, ndipo mudzakometsanso dziko lapansi pano. Mmoyo wathu, kuyambira tsiku limene tidabadwa, pamene makolo amatigawira moyo, mpaka tsiku la imfa yathu pamene timachoka mmoyo uno, ife tili pa ulendo, ndipo tsiku ndi tsiku pa ulendo umenewu timakula, timasintha mpaka kukhwima ndithu. Ndipo tsiku ndi tsiku Timasandulika kukhala anthu amene tikufuna kuti tikhale, ndipo chimene timachilakalaka kwambiri ndi kukhala afulu, osati akapolo ayi. Ndipo ulendo umenewu nthawi zina timakhala ndi nkhawa, timadzifunsa mafunso ambirimbiri amene nthawi zina zake sakhala ndi mayankho. Kwa ena timadzifunsa mafunso ngati kuti, kodi ndikuchokera kuti? Kodi cholinga cha moyo nchiyani? Ndikupezeka pano chifukwa chiyani? Pali abale athu ambiri amene akuvutika njira zosiyanasiyana, makamaka mzipatala umu. Ena ayesetsa pano ndi pano kuyesa kupeza chithandizo ngakhale mwa asing'anga ambirimbiri, awononga chuma chawo, ndipo zikuoneka kuti sizikusintha. Adachita kale ma operation ambirimbiri koma sizikutheka. Mwina nkutheka amalakalaka atafa. Tiwerenge mawu a Mulungu, Exodo 3, kuyambira ndime ya 7 kulekeza 8a, ndikupitiriza ndi 9 ukafika 10. Mulungu adauza Mose kuti, ndaona masautso a mpingo wanga umene uli ku Igupto, ndipo ndamva kulira kwawo pamene akuwazunza. Inde, ndadziwa masautso awo, koma ndatsika kuti ndiwapulumutse m'manja mwa Aiguptowo ndi kuwatulutsa ku Igupto, kuti akwere ku dziko lokondwa ndi lalikulu, dziko loyenderera mkaka ndi uchi. Tsopano kulira kwa Israeli kwamveka mpaka kwa ine, ndipo ndaona mavuto amene Aigupto akuwasautsa nawo. Pita tsono, ine ndikutuma kwa Farao kuti ukawatulutse anthu anga ana a Israeli ku Igupto. Mose anati kwa Mulungu, kodi ine ndine chiyani kuti ndinke kwa Farao ndi kukatulutsa Aisraeli ku Igupto? Koma Mulungu anati, ine ndidzakhala nawe, ndipo nachi chizindikiro chakuti ndakutuma ndine. Ukadzatulutsa mpingo wanga ku Igupto, mudzayimirira Mulungu pa phiri pano. Salimo lathu tidziyankha kuti, Ambuye, chikondi chanu nchosasinthika. Chauta, chikondi chanu nchosasinthika, chimafika mpaka kumwamba. Kukhulupirika kwanu kumafika mpaka ku mitambo. Ambuye, chikondi chanu nchosasinthika. Kulungama kwanu kumaonekera ngati mapiri Aatali. Kuweruza kwanu nkozama ngati nyanja yakuya. Inu Chauta mmasamalira anthu ndi nyama zomwe. Ambuye, chikondi chanu nchosasinthika. Chikondi chanu nchosasinthika, nchamtengo wapatali. Nchifukwa chake anthu anu amathawira m'munsi mwa mapiko anu. Ambuye, chikondi chanu nchosasinthika. Mmawadyetsa zonona m'nyumba mwanu, ndipo mmawamwetsa zakumwa za mu mtsinje wa madalitso anu. Ambuye, chikondi chanu nchosasinthika. Inde, kwa inu kuli kasupe wa moyo. Nkuwala timaona kuwala. Musaleke kuwakonda ndi chikondi chanu chosasinthika anthu okudziwani, ndipo pitirizani kuwachitira zokoma anthu olungama mtima. Ambuye, chikondi chanu nchosasinthika. Kusinkhasinkha. Pemphero lathu ife anthu ambiri timanena kuti, Mulungu wanga, mwandisiyiranji? Bwanji mmakhala kutali ndi ife? Mulungu mlengi wathu adatsimikiza kuti adamva pemphero lathuli pamene adatsika kuti adzapulumutse anthu ake. Mulungu adatenga mbali ya anthu oponderezedwa ndipo adawatchula kuti anthu anga. Chikondi ndi umodzi umene ukupezeka pakati pa Mulungu ndi anthu osauka ndi ovutika ndi wotsimikizika mu mbiri yonse ya anthu. Mulungu adatilenga kuti tikhale okondwa, mwamtendere ndi mwaufulu. Pamene tikuyang'ana dziko lapansi, tikupeza kuti anthu ambiri ali pa umphawi, ndipo kuti pali nkhondo m'mayiko ambiri, pali njala, pali matenda, ndipo pali kuponderezana. Leronso monga kale, Mulungu akubwereza mawu ake akuti, Ndamva kulira kwa anthu anga. Mwa Yesu Khristu, Mulungu amatiululira kuti abwenzi ake ndi amene ali ndi njala ndi ludzu, amene akulira. Mulungu akugwira ntchito yake yopulumutsa anthu kupyolera mwa ife. Lero kukhala Mkhristu ndiko kutenga mbali ya onse anthu amene alibe ufulu. Kukhala Mkhristu lero ndiko kuvomera ntchito yakudzetsa chilungamo ndi mtendere. Lero Mzimu Woyera umatiunikira ndi kutilimbitsa. Tidzifunse. Mawu a Mulungu akutiuza kuti Mulungu akumva kulira kwa anthu ake. Mawu amenewa amatiululira chani za Mulungu? Mulungu wathu ali ndi mtima wotani kwa anthu ake? Cholinga cha Mulungu ndikuti anthu akhale pa ufulu, akhale olungama, ndipo achotse ukapolo wonse. Mpingo ungathandize bwanji kukhazikitsa chilungamo pakati pathu? Tikhale chete ndi kusinkhasinkha ndipo tipereke mapemphero athu. Zimene Mulungu Mzimu Woyera amatichitira. Amayika chikondi cha Mulungu mmoyo wathu. Amatithandiza kukonda anthu ngakhale ali ovuta chotani. Amatipatsa mphatso yakudzipereka. Tipemphere. Tikuthokozani Ambuye chifukwa mmakhala nafe pafupi, mmamva mawu athu ndi kulira kwathu, ndipo mmatiperekeza tsiku ndi tsiku. Mzimu Woyera ndi amene amatisunga moyo ndipo amatidyetsa muchilungamo chanu. Landirani kuthokoza kwathu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.